Сельхоз мүнөө сагта элһэн соо наадаха тусхай газарнууд, дүүжэн, гар бүмбэгэн талмай, теннис нааданай шэрээ, гадна бэеэ һорихо элдэб хэрэгсэлнүүд шэб шэнээр зуралдана. Манай үхибүүдээрээ ерэжэ ходо эндэ хадаа тренировка юумэнүүдые нааданабди, ходо эндэ волейбол, баскетбол, бүхы тосоороо ерэнэбди, хүгшэн, залуу хуу хамтаа бултандаа, олон зон ябана. Бүхы энэ микрорайон, даже, можно сказать, райцентр хуу бултандаа ябана. Сентябриин эхиндэ уже хүбүүднай уже наадажа эхилээд байгаа. Хүбүүднай ехэ баяртай. Иимэ ехэ һайхан талмайтай болоходоо. Тиигээд лэ эндэмнай юун гэхэб даа, разновозрастной болоно. Гэр шадарай газар дэбисхэр болбосон түхэлтэй болгохо «Мянган үрхэтэ айл» гэһэн гүрэнэй программаар хүүгэдэй тус шэнэхэн талмай баригдажа бүтэбэ. Энэмнай федеральная программа, дальневосточные субсидии «Тысяча дворов» гэжэ тэрэ, энэ опорный населённый пункт Хурамхаан гэжэ тэрэ программаар манда мүнгэн хүртөөд, иимэ гоё талмай хэгдэжэ байна. Тиихэдэ энэ манай Хурамхаанай эндэхи Арбат улицын хүбүүд, залуушуул үшөө ерэжэ наададаг, тамирай спортивный мероприятие хэдэг болоо, наһатай хүнүүд ерэжэ, тэндэмнай зона, манда эндэ зонатай, наһатай хүнүүд бии, залуушуул баскетбол, волейбол наадаха, бишыхан хүбүүд, һургуулида ороошьегүй хүбүүд эндэ хуу наадаха гэжэ, манда эндэ юунүүд, территориальное разделениетэй талмай болоод байна. Ехэ баяртайбди. Энэ жэлдэ Нажаран, августаһаа эхилээд баригдаа. Тиигээд нютагтамнай иимэ программаар иимэ талмайнууд, 12 талмай баряабди. Юһэн хүдөө ажахын тосхонуудаар, поселенигүүдээр хэгдээд байна. Гурбадахи талмай энэ Хурамхаан тосхондомнай хэгдэжэ байна. Арбагархан жаа үхибүүншье, һургуулиин шабишье, али эжы абанар, юрэ наһатайшье зон зохидоор байгуулагдаһан шэнэ талмай руу ерэжэ наадаха, бэеэ һамааруулха аргатай. Би холо городто байдаг. Тээ, зундаа ерэхэдээ наадаха гү? Зундаа ерээд наадаха юм ааб даа. Аха. Тиигээд яһала гоё болоод байна даа. Гурбан эзэтэйб. Ну, эхэнүүд уже. Теннис харахадам гоёор наадана. Наһаараа теннис наадажа ябаад? Үгы, һая эндэ центр занят, юундэ, общение старшего поколения гээд наадажа нэгэ заа һая. Наадажа эхилээ. Һуража байнат? Һуража байнаб. Наададаггүй байгаад, мүнөө һуража байнаб. Но иигээд центртэ үдэр бүри, но сүлөөтэй сагта ошономди юумэ. Сеть нэхэнэмди, церковь соо ошожо. Олон хүнүүд ябадагбди. Хурамхаанда элдэб болбосон түхэлтэй болголгын гүрэнэй тусхай программанууд бэелүүлэгдэһээр лэ. Тиихэдэ Хурамхаанай хоёрдохи дунда һургуулиин ойро тойронхи харгы шэнэлэгдэжэ, һурагшад, багшанар, гэртэхиндэшье амар болоо. Дорога по участкам улиц Школьная, Производственная и переулка Базарный после капитального ремонта торжественно открыта. Харгы асфальт юумэн бии болоод, энэ тротуар юумэн хуу бии болоод байхада ехэ баяртай байнаб, гоё болоо. Түрүүнээ энэ харгыгүй байхадань хабарта, намарта, хуу шабар шорой болоод лэ иигээд ехээр тамаа хэдэг байгаабди. Тиигээд лэ иигээд юу яагааш. Мүнөө яараагүй гээд лэ иигээд асараад, тиигээд нэгэ юумэндэ юумэниинь муухай болохогүй. Тиигээд ехэ баяртай байнаб. Энэ һургуулимнай ойро харгыда ойро байна ха юм даа. Тиигээд лэ эгээ түрүүн хүбүүдээ аюулгүй һургуулидань хүргэжэ, энэ шэнэ автобусуудаараа шэнэ һургуулияа хүргэхэ гэжэ түсэб байгаа. Энэ шэнэ һургуули барихада иимэ түрүүшымнай түсэб байгаа, энэ хэрэгнай түргэн бүтэжэ, энэ шэнэ мүнөө харгытай болоод байна. Энэ харгымнай бүхы стандартаар гэжэ бүтээгдэһэн байна ха юм даа. Энэ хүбүүднай һургуулида ошоходоо энэ яарангүй энэ хүнэй харгыгаар гараха, знагууд байна. Хажуудань иигээд лэ хүрээлтэ байна, харгын хажуутай гарахын түлөө. Тиигээд лэ хүбүүднай һайн һургуулида орожо, эрдэм һургуулитай боложо байха гэжэ һананаб. Тиигэжэ Школьная, Производственная гудамжанууд болон Базарный гэһэн нарин гудамжада «Унаа тээбэри ба харгы замай хүгжэлтэ» гэһэн гүрэнэй программаар шэнэ харгы бүтэбэ. Гүрэн тиихэдэ манай республика 85 миллион гаргажа, энэ харгыдамнай үгэнхэй байна. Тиигээд энэ харгыемнай ООО «Стройинком» гэжэ подрядчик хуу хэжэ, бүхы проектээрнь хуу зүбөөр барижа дүүргэбэ. Тиигээд энэ харгы дээрэмнай юун бии гэхэдэ, энэ пешеходный переходууд, огражденинүүд байна. 64 бахана һуулгажа, гэрэл хуу орууланхай. Тиихэдэ нютаг дээрэ үшөө барилдаанай шэнэ гэр баригдажа, нээлтын баяр ёһолол үнгэрбэ. Хурамхаанай ажаһуугшадай баярые хубаалдахаа бүхы аймагай эдир тамиршад шэнэ гэр соо тэмсэхэеэ суглараа. Мүнөө аймагаймнай первенство дээрэ 120 хүн суглараад байна. Манай эндэ Хурамхаан дээрэ 90-ээд хүн байна. Тиигээд нүгөө ондоо аймагуудаар, Бархан, Аргата, Хурамхаан юумэн дээрэ болоходоо где-то 180-аад, 190-ээд где-то болоно даа. Буряад хүнэй уг соо ехэл бүхэ барилдаан гээшэ ехэ нүлөөтэй юумэн ха юм даа. Манай урда сагта аяар түрүүн гээл эхиндэ Михаил Константинович Максимов гэжэ хүн байһан юм, ехэ абарга хүн. Тиихэдэ тэрэ сагта, энэшни 60-аад онуудаар гээшэ гү даа, Михаил Константинович эндэһээ ябагаар Улаан-Үдэ хүрэтэр неделя соо ябажа хүрэжэ, мяхаяа нюргандаа үргэлэнхэй, барилдахын түлөө тиижэ ошодог байгаа. Тэрэнэй һүүлээр манай эндэ олон абарганууд гараһан. Улас дотор һэеы гэрэй түхэлтэй барилдаанай гэрнүүд олон боложол байнхай. Юуб гэхэдэ, энэ үндэһэн тамирай янза арадтаа эгээл дэлгэрэнги ха юм. Тиимэһээ олон тоото наадануудтай тамирай байшанһаа гадуур амяараа барилдаанай гэртэй болоходоо, эдир тамиршадай һорилго бүри үрэтэй байха. Инициаторнууд гэхэдэ, энэ ТОС, Хурамхаанай ТОС-ууд энэ эндэ борцовской юрта бария гэжэ шиидхэри табяад, манда иигээд иимэ энэ ажал эхилээ. Тиигээд энэ юртамнай общий дээрэ где-то 4 миллион сая рубли болоо. Тиигээд, ну, харахада 224 квадратный метр гэнэ. Тэндэмнай, энэ досоомнай барилдаанай хибэс, нэгэ ковёр, стандартна, 9-12-ой багтана. Аха, тиигээд мүнөө энэ Хурамхаан аймагай первенство боложо байна, барилдаагаар, энэ жаа үхибүүд барилдажа байна. Тиигээд тэндэнь хуу услови бии, душевой кабина, туалет, хуу юумэн байна. Бэеэ угаагаад, барилдаад, хүлэрөөд, хуу бэеэ угаагаад, энэ дулаан, энэ хуу центральное отоплениедэ подведённый энэ юртамнай байна. Хурамхаан нютагта гүрэнэй программанууд бэелүүлэгдэжэ, харгы замууд шэнэлэгдэнэ. Гадна хүүгэдэй хүгжэлтэдэ туһатай байшангууд, талмайнууд баригдана. Тиигэжэ ерэхэ жэлнүүдтэ нютагай байдал үшөөшье һайн тала руу хубилха гэжэ найдаябди.